Bakam. Mulipe bueno. Ndipe bueno shani. Bueno. Nachira ipchako pali wazuru bali aba edgman bali ya straight pesa. Straight fyewe. Ati? Kula pe straight. Straight fye. Pesa nomba. Straight fyewe. Okay, mwende bwino boss. Bati zona nakumanya kono muntu mushaki. Ya, bakamba. Mulipe bwino. Bakamba. Mulipe bwino. Nachira ipchako pali wazuru. Bali banani? Bazulu. Fumile kumasara kulya kumeni. Kuisa? Kumasara. Kabio koyo kafuminisha okwezo. Abati muno mushina mundapu. Yebo ina pesa. Nabo ndikutemela sana. Naine. Basist. Mulipe wena nachira ipchako pali wazulu. Kera masalatari te problem utakosa kwa mano mbona kwa hivi. Mami ni mfanyara nyingi. Umpansa bata uliposa kwa mano. Labda fine pide kukola no yoponza ndira. Mam, gaba. Alikuwa inshallah. Alikuwa inshallah mambo yamekana bali banokuru. Nabakwatana kadaka kusanshe. Mami mani nifanye mnikati abafe bade fuminisha. Mani nifyo bafoye. Hawo ibo mwana wa changa. Naka kusansha kwako. Kusinka perfume. Mami namona. Mbona? Nabakwatana kadaka kusansha kwako. Arachapa tuwafoye. Tuwafoye bawitona bya bayite mo kwenda katishimo ko bere. Isa ilikuisa. Ninda bawiso mnganda. Ifyakula bana wiso na yana yakula basoda ndamwisha kwenda tena yana pale. Chiefe tupunde fibala tu aswafa bana. Chiefe tupunde ye. Alikuiso. Mwambaro kumpuka vitu. Leta nini naisa kwa. Mwani kiwandu banazuru tamuzi kwa chirupia bintu na mwao Ima bazuru mweshisha watu muperensa patweo nishani mwambane pia kusenda senda Ebi unachita kanshi Yesu meeleza pale. Ulete ona nobo akona banshi ubwani Amulamu kuisa kumenya hapa mwachire mu maulona ingira mu ngando mweshisha watu mtapokera Iwe kumenya hapa Na isoko na senda. Isoko. Iwe leta kunoka sana Naona anapata na mkara na kanya afwe ni mwebo ndimishi mnechemio na shani fumeni hapa iyo fumeni hapa tamuishpo ina mwebo muleita abantu tamuishpo fumeni hapa fumeni hapa ingira ni mukatuni Alo zuru. Urusapato. wewe Urusapato zuru. turachiteni lobo urusapato amano mwambo kulita kuno era unkomfwe kabiri paisho muntu abeni barerekane kutandala imyona kwati mapengo balicha kubani ndo kansha iwe tamushpolo Baduru, sorry.
tutu enkutu tuntutu tutu abasungu turapala sana Blacki era wewe wakula sana okuleerira ekipongo efi nomba teti ulikoseresheko deka efyo naweebo ala nemifwalire kuli okufwala kwati ni pondo black ichola black ichi black ichi insapato black nakenkaka black Machempera kofi. ifyakupoka fi mumuletekanya uko yoko ukaye ukashimikati bali mpamine bana zuru ukabepobo uleikala first 2 weeks kuno ingira mukatumba bana zuru fweni chati ndeta tika kuti ate bale mimwena mukuni kali ayati bali mpamine firon first we firon da fipole 1 week ero kai Mlamu ninchi mnapa bambwene mwati pero ulepange chongwa tala mukaya next week taukulire webu ukulefwala so black ichunzu if date bakwikata dino tawishipati chalo cha shupa Ni swagi kumieso. Ni swagi. swagi yakule mipamisha swagi kani muleyanga ulefwala black watilimbini wakabwana ala oloshana muipikireni ko tumenshi mumukafyeko monoyo wafimba sana ukumtina nde mutina nenkanebo kuntumwa mutina na panani ile fwa ikamutina fene ukulira we mukuru pambi ba mumasane mbafwai ingire mukachumo mulepange chongo hapa ingire nalabira chingire mukachumo ukulira wo kwatilimbini ng'ombe ilira sana nimbushi ulifumine kumushuku sangwa sana embushi uli wo kwati nimbushi ukulelira lila ala vivantu vimotafukote pa mano ai wabo vanazuru mulesa pote fintu mwabo nemifwalire yako chimuntu chaishi bati ndi yako bantu chafwala black watilimbe muninja kusende chicha black ichalo chashupe mifwalire kwishiba emibele kwishiba imyendere kwishiba ukusunsha kwishiba kulenda vichendeende kaidero aisa kotaisa ko kibaitse fyandi navyo dressing nilipitire ko number 7 taisa ko problem na proven tabatanda ingireni mukati omoteni tulande tumutaralike vibana vimovira fwaika kwa mwikate po pele ngo ko itunturu tumwipaire iki pakwa bateka yatushimika wikate ile nkoko yapaniwe nkankomfwe mukalabire po again fikefe wala ndafya bwino nalabirati yalisa paniwe. Thank you for watching. Don't forget to follow, like and subscribe. Bye bye. We love you all.